Mejuah-juah, Shalom. Bage pe salam sehat man bandu kam kerina perpulungen si ikelengi kami i bas Tuhan. I bas minggu enda, tole ka kita iberiken Tuhan kesempaten, iberiken Dibata man banta gegeh kesehaten, lako banci ikut kita muat bagin i bas pelaksanaan perpulungen jabu-jabuta si terakhir i bas tahun 2020 enda. E maka ula kita lit si tading-tading, si iahken anak jabuta ras pe perpulungen ni Tuhan. Sebab enda nari untuk tahun 2020 enda kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Mari lebe mindo gegeh kita man Dibata, gelah arah perkuah ateNa ngarak-ngarak kita, iberekenNa kengasupen ras pengangkan bage pe gegeh man banta kerina, i bas ndalanken ras makeken sura-suraNa nandangi kita kerina. Mari sipesikap ukurta, ertoto kita. Ikataken kami bujur, Tuhan. I bas minggu enda banci denga kami ikut muat bagin i bas ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami. Mbelin pengarapen kami nandangi Kam, Bapa. LayasinNdu pusuh kami. BerekenNdu gegeh kengasupen, gelah i bas kami atan ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. Enda me bahan perpulungen jabu-jabu untuk tahun 2020 enda si terakhir. Bahan maka lit sada komitmen, lako banci ipakeken kami, banci enda jadi sada cikepen si nggeluh, si banci ipakeken kami i bas kami nggeluh i bas doni enda. Kam si mbereken kepentaren, Kam si mbereken gegeh man kami kerina, gelah sada tujun kami lako banci mewujudken sura-suraNdu i bas kegeluhen kami. Ngerana Kam dingen pesikapNdu kami, Tuhan, sebab ketedehen ate kami enggo enda ibukaken kami nandangi Kam saja ngenca. Enda me pertoton dingen pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amen. Kata Dibata sebagai renungen i bas bahan perpulungen jabu-jabuta, mari sibuka Kitab Kuan-kuanen tah pe Kitab Amsal, i bas pasal 14 ayat 30, e maka kari iumputi ka pasal 15 ayat si peempatken. Kata enda iogeken kami man banta kerina, bagenda katana. Kuan-kuanen pasal 14 ayat 30. Ketenengen ukur mahanca kalak mejuah-juah. Cian ate seri ras pinakit kanker. Bage pe iumputi Kuan-kuanen 15 ayat 4, bagenda ka katana. Ranan mehuli mereken kegeluhen. Cakap si ngelukai pusuh erbahanca bene ukur. Cibarenda me Kata Dibata sebagai bahan renungenta i bas kita ngikuti perpulungenta. Janah tema si ibereken man banta emkapen rukur ranan si maba kejuah-juahen. Mejuah-juah man bandu kam kerina perpulungen GBKP Cisalak, ras syalom man kerina jemaat GBKP i ja pe ringan i bas paksa enda. Tentuna arah tema enda ibabai kita bagaimana kita mengelola hati kita dan bagaimana kita mengeluarkan perkataan kita yang membawa hal yang baik kepada orang lain. Si erbahanca maba kejuah-juahen man banta, bage pe ku kalak si deban. Kekelengen ni Tuhan, i bas kita ngerana soal perbahanen pengkebet kegeluhen, rusur kal kita ngatakensa bahwa, "Adi aku rananku nge ngenca la payo, tapi ukurku seh kal nge ulina," nina ka sada bagin. Lit ka deba nina, "La gia aku ngerana, tapi perukurenku mehuli." Siapa yang tahu hati kita? Dalamnya laut bisa diukur, tapi dalamnya hati manusia hanya Tuhan yang tahu. Tapi i bas si kerinana, ate Dibata kita tidak hanya hidup berteori i bas makeken katana e. Dibata mereken gegeh man banta, Gelah banci arah gegeh kengasupenta, caranta, rukur, ranan si lit i bas kita, la banci lang teridah bahwa kita enda kerina adalah gambaran yang sudah Tuhan berikan bagi kita, satu hikmat kebijaksanaan si maba gambar Dibata i bas kinata kegeluhenta. E maka guna si e, senina ras turang, mari kita ngenen kai kin si tuhuna si jadi pemikiren man banta kerina, gelah i bas kita mpesikap rananta, perukurenta, betul-betul enda kita kerina iterangi alu Kata Dibata si banci mengubah hidup kita lebih baik lagi di hadapan Tuhan. Sada hal si ituriken i bas Kuan-kuanen 14 ayat 3. Lit jenda dua kata si perlu igarisbawahi. Masalah ketenengen rukur ras pe masalah cian ate. Masalah si dua enda megati enda peganci-ganci engkuasai kegeluhen manusia. Megati ketenengen e lit bas kita. Megati ka bene. Megati turah cian ate i bas kegeluhen manusia. Kenapa bisa silih berganti keluar masuk ku bas perukurenta? Sada lebe penyebabnya adalah erkiteken kita langa memiliki komitmen si pas, menunjukkan karakteristik yang baik di dalam diri kita untuk dapat kita pegang dan kita lakukan sebagai komitmen yang harus kita lakukan. Sungsung, salih-salih. Tuhan tidak mau kehidupan anak-anak Tuhan bage kecibalna. Adi A, A, adi B, B, adi mbentar kin mbentar, adi mbiring kin mbiring. Labo banci salih-salih. Sebab adi salih-salih enda ibaratken kalak si la tetap pendirianna. Adi la tetap pendirianna, kai kapndu si terjadi? Gampang kita ijolah-joleken arus pengajaren jaman nina Paulus. Ternyata arah kata enda ibabai kita salah sadana ndai ikataken kami ketenengen rukur. Adi ketenengen rukur lit i bas kita, berarti kita memiliki satu pemahaman yang dalam. Sope denga kita ngerana, sope denga kita erbelas, tentuna mbue pertimbangen si lit i bas dirita. Adi kuturiken kari bagenda, adi kukataken kari bagenda arah pengeranaku ras kucidahken dengan sikap seperti ini, kai kari dampakna ku kalak si deban, ras kai ka gunana man bangku? Pertimbangan demi pertimbangan dalam sekali dia miliki, karena dia berhikmat di dalam Tuhan. La sembarangen, la merus, tapi kerina enda dari ketenangan rukur dia bisa menjangkau dalam tidaknya situasi si ihadapina. E maka la banci lang ketenengen rukur si lit i bas sekalak jelma enda berdampak ku kalak si deban, la banci lang membereken ketenangan ras pe mereken kejuah-juahen ku kalak si deban. Adi kalak si deban pe kapndu lit dampakna ku ia arah ketenengen ukur si lit i bas kita, apalagi kepada kita. Jiwa yang tenang bukan berarti terlambat melakukan tindakan, tapi jiwa yang tenang menunjukkan bahwa banyak sekali harta-harta yang terpendam yang bernilai harganya, yang mungkin bisa bermanfaat bagi dirinya dan orang lain. Endam ketenengen rukur ndai si mbabai ketenangan dalam hidup. Tapi sada dampar nari ndai ikataken i bas kitab Kuan-kuanen pasal 14 ayat 30 adalah masalah cian ate. Cian ate enda, adi sipelihara lalap i bas kegeluhenta, kai kapndu dampakna? Sada lebe ikataken i jenda, kita akan lemah. Kita tak berdaya. Kita kapan aja ada rasa takut yang mengikat kehidupan kita. Kita tidak memiliki harapan. Seh maka akibatna kai? Sakit kita. E maka ikataken i jenda cian ate e seri ras penakit kanker. Kalak si enggo iponis ia mengidap penyakit kanker, ketika mendengar kabar itu pasti jiwanya akan hilang. Harapannya akan pupus. Pokokna enggo bene nari nge akapna ia. Betul-betul drop sukacitanya. Bagem kepeken cian ate enda adina sipelihara i bas kegeluhenta. Dia akan menggerogoti hidup kita sehingga kesempatan untuk memperoleh sukacita dan kesembuhan dan kemalemen ate e lanai lit bas kita. Em adi cian ate e lit bas kita. Jadi, kai kin artina cian ate e? Cian ate em kapen salah sada artina si banci ibereken man banta e me kapen kalak ntah pe orang yang tidak mampu dalam mensyukuri berkat Tuhan kepada hidupnya. Dia selalu merasa kurang apa yang dia miliki dan tidak pernah puas atas pemberian Tuhan. Ras pe biak-biak kalak si lit cian ate ntah pe iri hati di dalam dirinya. Dia suka sekali membanding-bandingkan apa yang dia miliki dengan orang lain. E salah sada gambaren ketidakpuasan terhadap apa yang dia miliki. Alu litna perukuren si bage rupana, ipelihara ntah pe enda tetap tumbuh subur di dalam diri seseorang. Ini akan membawa kehidupannya, menggiring dia ku bas perukuren si la pernah tenang. E maka ikataken enda adina cian ate si lit i bas kegeluhen manusia, la pernah ia tenang. Nggirgir katawari pe, engkai maka akapndu nggirgir? Tambah barang kalak jilena asangken barangna, ia ma nai tunduh-tunduh. Nggirgir dagingku lanai erkiteken dia tidak terima terhadap apa yang dimiliki orang lain. Adi enggo me akapndu nggirgir daging kula e, tulan-tulan e pe kerina, tulan gurung e, tulan rangrang e, kerina tulan-tulan e pe semakin lemah. Adi bagenda me akapndu si terjadi, otak e pe lanai bo mehuli carana erpikir, ukur e pe lanai bo mehuli carana rukur, kai akapndu si terjadi i bas kegeluhen manusia? Sama dengan penyakit kanker ndai, tinggal menunggu waktu. Penyakit itu akan menggerogoti daging kulanta. E maka ula kal asuhi biak cian ate. Jangan sempat berikan celah sedikit pun di dalam hati kita untuk iri hati terhadap apa pun yang kita lihat di dalam hidup kita. Jadi alu bage uga carana ngambekken cian ate enda? Adi bage kal enda ngerina akibatna ku bas kegeluhenta. Caranya adalah, hidup ini adalah pilihan. Adi ateta mejuah-juah tenang kegeluhenta, ikataken i bas ayat 30 enda, perbaikilah caranta rukur. E maka tole kai si man pekenan? Adina i bas Kuan-kuanen 15 ayat 4 ndai ikatakenna, la hanya caranta rukur perlu kita perbaiki, tapi caranta makeken otak si ibereken Tuhan enda pe. Ternyata enda, pakailah hal-hal yang bisa kita pikirkan secara positif. E maka, i bas pasal 15 ayat 4 enda, ibabai kita untuk hidup lebih bijaksana. Emkapen alu mpekena ranan si mehuli. Sebab ranan si mehuli si lit i bas kita, itu tentu dibarengi dengan caranta berpikir bage pe perukurenta si ipedarat kita arah ranan si payo dingen mehuli. Sebab ranan si mehuli enda akan memberikan kehidupan yang lebih baik lagi. Tapi nina cakap si ngelukai erbahanca bene ukur, artina i bas pasal 15 ayat 4 enda pe kita kembali dibawa untuk menentukan pilihan yang mana yang harus kita ikuti, untuk menentukan ranan apai si banci enda sipedarat. Adi si mehuli sibereken, sipedarat arah babahta misalna, la banci lang mereken kehidupan. Adina ranan enda si ngelukai sibereken, erbahanca ukur kalak pe bene, kita pe labo jore e. Jadi i jenda lanai berlaku cakapku e la man beginken. Aku adi enggo ndarat bas babahku e lanai bo kuinget. Jangan sekali-sekali seperti itu. Cidahkenlah ranan si mehuli. Ula bagi pergantang telpus. Ula enda ate-ateta saja mpedarat ranan tanpa memikirkan bene ukur kalak arah rananta e. E maka marilah kita i bas minggu enda, i bas kita nutup perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Uga kita menunjukkan cara kita hidup, uga kita nuduhken perukuren, uga kita nehken ranan si maba kejuah-juahen man kalak. Enda pe salah sada menaikkan imun tubuh nge. Adi perukurenta, rananta si pekena-kena, la banci lang imun tubuhta akan naik, orang lain juga seperti itu. Masa pandemi enda, hati-hati kal kita ngerana, hati-hati kita makeken perukurenta, sebab banci melukai orang lain, banci ka melukai diri kita dengan kata-kata dan perbahanen si ilakuken kita. E maka, sada hal si ikataken kami i jenda, arah kata enda, marilah kita jaga mulut kita dan pikiran kita dan hati kita. Karena Tuhan memberikan segala sesuatu yang baik bagi kita. Lakoken, pakeken alu mehuli ka. E maka diskusinta i bas minggu enda lit dua. Kai nge si erbahanca maka turah cian ate ras ranan si la mehuli i bas kegeluhenta? Sada lebe, adina cian ate e turah, erkite-kiteken kita terlalu haus akan apa yang ditawarkan oleh dunia ini. Kai si enggo lit bas kita tidak pernah merasa puas dan mensyukuri apa yang Tuhan berikan. Adi enggo lit dua telu, telu empat, empat lima, la ateta isaingi kalak, kita ateta si hebatna. Seh maka disaingi kalak ntah pe lit barang kalak terjilen asangken apa yang kita miliki, erbahanca turah ka cian ate. Enda ia, jadi adi cian ate si asuhi, sendalinen nge rananta pe la erpepah. Tapi i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta arah diskusi nomor sada enda, bahan maka ketenengen rukur bage pe ranan si mehuli adalah perayakenta ke depan, gelah kita enda nggeluh maba kecuah-cuahen i tengah-tengah kegeluhenta. Si peduaken. Uga nge carana gelah reh ulina caranta rukur ras pengerananta. Ndai ikataken kami uga carana si pekena dirita. Tentukan pilihan dan sikap kita. Arah bahanta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu enda enggo kal ikatakenna jelas. Adi bagenda perukurenndu, enda akibatna. Tapi adi enda ilakokenndu, bagenda akibatna. Adi rananndu mehuli, enda akibatna. Adi cakapndu la erpepah ntah pe melukai orang, enda akibatnya. Pilihan yang mana harus kita tentukan? Kita tidak dipaksa untuk mengikutinya. Tapi pilihen e enggo harusna layak si pilih, si mehuli. Gelah banci kita enda pe, arah babahta, arah rananta, arah ukurta, kerina kegeluhenta, kita tetap maba kecuah-cuahen. Sebagai penutup ikataken kami, mulut yang dikendalikan Tuhan pasti mengeluarkan perkataan yang memberkati. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Pasu-pasu kata Dibata si ipeseh kami ras si jadi oraten kami i bas perpulungen jabu-jabu enda. Bahan maka kegeluhen kami si enggo iberekenNdu, Tuhan, ngasup kami arah perukuren kami, arah pengerana kami, arah kerina sikap kegeluhen kami, kami banci berdampak maba kecuah-cuahen i tengah-tengah kegeluhen kami. Bahan maka ngasup kami enda ndalinkensa erkiteken perkuah ateNdu si ialoken kami, ras gegeh kami, Tuhan, tetap ibereken Kam, lako banci ngasup kami ndalankensa. Enda me pertoton dingen pengarapen kami man baNdu, i bas Kristus kami ertoto. Amin.